Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Вить-куать ёросъёсын кивалтӥсьёс воштӥськыны быгатозы, со сярысь вераз элькунлэн тӧроез. Матысь нуналъёсы ини муниципал депутат кенешъёсын сессиос ортчозы, отын ик кивалтӥсьёсты но быръёзы. Александр Соловьёв пусйиз, соосын элькун кивалтэтлы ужано, соин палэнын нокин уз сылы. Ватсалом на, огъя быръён нуналэ куараос сётэмын вал ёросъёсысь депутатъёслэн кенешъёсазы но. Нырысетӥ лэсьтэм йылпумъянъёсъя, ваньмаз сямен муниципал кылдытэтъёсын «Единая Россия» партиен ӵектэм адямиос вормизы. Алексей Загребин но Валерий Бузилов ужалозы Кун Думаын. Мукет кандидатъёсъя тодмо луоз вань сётэм куараосты лыдъям-чотам бере, ивортэмын вал аппарат кенешонын. Со быдэсак сӥземын вал ортчем быръёнъёслы. Азьланьтоз Юргис Алексеев. 18-тӥ куарусёнэ Удмуртиын 1200-лэсь уно быръёнъёсъя участокъёс ужазы. Кызьы шуиз элькунысь быръёнъёсъя комиссилэн тӧроез Виктор Кушко, вожвылъяськон лэчыт мынӥз. Кун Думае быръёнъёсы 14 партиослэн пыриськыны луонлыксы вал. Нырысетӥ йылпумъянъёсъя тужгес но трос куара люказ «Единая Россия». Со понна 50 процентлэсь ятырез калык куаразэ сётӥз. Пӧлазы Брангуртысь песянайёс но. Со партиос но тани туж трос ай ведь. А ми весяк, марым, одӥг партия понна гинэ улӥськом. Милемлы кулэ ӧвӧл со яблокъёссы но мар но, яблокен а мар-а сюдыны ӧдъё. Ми Путинлэн партияз. И ми со понна. Россиысь Кун Думае депутатъёсты быръем сяна, шаерамы ас кивалтон ёзъёсы но куара сётон ортчиз. Оглом 9228 кандидатъёс вал. Одӥг мандат понна куинь адями вожвылъяськиз. Быръёнъёсы лыктэм калык ӵемысь сураськылӥз но, но мылкыдзы одӥг малпанэн герӟаськемын вал: азьпала улонэн. Азьланяз улон ӟеч мед луоз шуыса малпаське. Нылмес али та келям Ижкаре дышетскыны. Соос мед дышетско, мед азьлань улон ӟеч мед луоз. Со понна кадь сётӥ куарамес. Егитъёслы ужан инты мед луысал тани та асьмелэн гуртамы. Сюресъёсмы ӧвӧл ӟечесь особо-особо. Одӥг ульчамы гинэ кыӵе ке каль туала арын чебер луиз. И то тау шуиськом ни, ульчамы чебергес луиз ни шуыса. Мукет ульчаос но вань ук. И калыклэн ужамез потэ, калыклы ужан интыос мед луысалзы. Вот соиз мон пиналъёсы будо ук аслам но. Туэ куара сётыны лыктэмъёс вить ар талэсь азьло ортчем быръёнъёсын ӵошатоно ке, ичигес. Участокъёсы вуизы куара сётыны быгатӥсь адямиос пӧлысь 44 процентэз гинэ. Тужгес но ичи лыдпус, 33 процент, пусъемын Ижкарысь Ленин ёросын. Быръёнъёсы тросэн лыктӥзы Алнаш ёросын улӥсьёс. Татын 65 процентэз куаразэс сётӥзы. Соослэсь оскемзэс ужъёсын берыктоно, пусйиз элькунлэн тӧроез. Я бы сказал самые добрые слова в адрес наших избирателей, жителей Удмуртской Республики. Нас услышали, и люди нам верят. Вот это самое главное. И сейчас важно, чтобы наши депутаты, уже будем говорить так, всё, что обещали, должно быть выполнено. Быръёнъёсын кат тӥянъёс пусъемын ӧвӧл, но, кызьы шуиз кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин, быръёнъёс дыръя кышкыттэмлыкез утён сӧзнэт туала куронъёслы уг тупа ни, отчы выль амалъёс пыртон сярысь малпаськыны кулэ. Юргис Алексеев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ кун азьмуртлэн ужан нуналыз Удмуртиын ортчоз. Владимир Путин «Калашников» концернэ вуылоз, озьы ик солы возьматозы Михаил Калашниковлэсь синпелетэзлэсь ӵектоссэ. Дорамы ик ортчоз военно-промышленной комиссилэн кенешонэз. Кыӵе югдур элькунын ОРВИ но грипп висёнъёсын, кытын пуктыны луэ прививка, кинъёслы со дунтэк пуктӥське, та но мукет юанъёслы валэктон сётозы Роспотребнадзорысь ӧнерчиос телефон пыр. Жингыртыны луоз 22-тӥ куарусёнэ 10 часысен лымшорозь. Телефон номеръёсты тӥ адӟиськоды экранысь. Соос озьы ик тодматскыны луоз управленилэн интернет бамысьтыз. Россельхознадзорлэн Удмурт Элькунъя но Киров улосъя управлениез писпу удъёсын вузкарисьёсты эскерыны кутскиз. Нырысетӥез рейд ортчиз Ижкарысь шор рынокын. Солэн йылпумъянъёсызъя, тямыс вузкарисьёс вылэ административной уж ӝутэмын, соос штраф тыроно луозы. Куронъёсъя, удъёслэн кыӵе ке сортлы тупамзы сярысь ужкагазъёссы луыны кулэ. Вузкарисьёс верамъя, сое басьтон штраф тыронлэсь дуногес усе, соин ик куронъёсъя бадӟымесь компаниос гинэ ужаны быгато. Нош рейд возьматӥз: вузкарисьёс будосъёссы сярысь рос-прос ивор сётыны уг быгато. Озьы басьяськисьёслэн сад-бакчаязы будосэн ӵош висён вуыны но мукет писпуосы аляны быгатэ. Ми гожтӥм соослы али протокол, протоколъя соослы штраф луоз 300 манет. Ещё сюризы ке, таяз аре ик сюризы на ке озьы вузаськыса, уже луоз 500 манет штраф. А нырысьсэ шедё ке, 300 манетэн штрафен луэ соослы. Калыклэсь мултэс улмозэ повидлолы. Кыкетӥ арзэ ини Можгалан но со котырын улӥсьёс бакчаысь мултэс емышсэс консерва лэсьтон заводэ вузаны быгато. Та заводэз арендае басьтӥз ёросысь ик «Заря» гурт возёс. Аслаз бусыосысьтыз бакча сиёнъёсты сяна, со калыклэсь но будэтэм емышъёссэ уже кутыны кутскиз. Гуртъёс нулло, ну, в основном городъёс ик луо. Гурт калыклы мыныны кулэ, киокынгес, закуп пока организовать карыны ӧм на быгатэ на, малпаськом вал даже татчы Ижевск котырысь садоводъёсысь но бичаны но, одӥг ар ветлӥм но, одӥг ведра вае, кык ведра вае, со понна машинаен мынӥськод. Ну, организоваться карыны ӧм быгатэ. Туннэ, соин туннэ нуналлы пока кин вае. Консерва заводлэсь продукцизэ туннэ басьтыны луэ пичи вузкаронниосысь. Бадӟым супермаркетъёсы пырон понна заводлы ваньбур поттонзэ кӧня ке поллы йылэтоно. Вужмем оборудование солы луонлык уг сёты. Соин ик гуртоос возьмало та ужпумъёслы кун субсидиосты висъямез. Интернетэз кулэ каро 69 процентэз шаерын улӥсьёс. Эскеронъёс ортчытӥз статистикая комитет. Юалляськонъёс радъямын вал 15-ысен 72 аресозь улосчиосмы пӧлын. Нош огазеяськонъёсты басьтоно ке, ортчем ар пумын 94 процентаз интернетэз уже куто вал. Со сяна, 495-езлэн асьсэлэн бамъёссы но усьтэмын. Нош огъя Россиын интернетэз кулэ каро 75 миллион адямиос, со 68 процент луэ. Туннэ нуналлы 80-лэсь трос улосъёс куриськонъёссэс сётӥзы ини бадӟым этнодиктантэ пыриськыны. Та акци Россиын ортче Удмуртиысь калыкъёслэн ассамблеязы но йӧскалык политика министерстволэн кичӧлтэмез улсын. Чакланъёсъя, быдэс кунын диктантэз 50 сюрс пала адями гожтозы. Удмуртиын валтӥсь площадка луоз калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Туннэ бадӟым саклыкез кулэ каро выжы калыкъёслэн герӟаськем ужпумъёс. Соосты шараян этнодиктантлэн валтӥсь мугез. Бадӟым этнографи диктант со возьматоз Россиын улӥсь калыкъёс сярысь калыклэсь огъя тодон-валанзэ дунъяны, юрттоз со тодон-валанзэс будэтыны но кытӥ-кытӥ, шуом, но мукетыз ужпум на этнография наукалы, тодослы сыӵе со пала саклыкез висъяны. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ куриськонъёс кутон дыр туж ӧжыт кылемын. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь йӧскалык редакция заявкаосты кык арня ӵоже возьма на. Та дырлы дасо пала заявкаос вуэмын, пӧлазы ӧвӧл на Эгра ёрос. Но татын дасяськон мынэ ни, эграос кык номеръёсын паймытыны малпало. Огез коллектив каргуртлэсь данзэ утёз, мукетыз кырӟась ёрослэсь. Таня, туж кышкаса киостэ ӝутъяськод. Киостэ. И тӥ но со берыктъяськиськоды ке, ӵош берытскы но, ну-ка, берытске. И Эгра каргуртлэсь «Элькуновидение Эгра» нылъёс мынозы. Та кышномуртъёс огазьын 13 ар ӵоже кырӟало ни. Репертуаразы удмурт, ӟуч, казак кырӟанъёс. Нош табере вылез, нимысьтыз вожвылъяськонлы гожтэмез ватсаськоз на. Асьмеды возьматэммы потэ. Нош Денис Чирковлэн сыӵе кырӟанъёсыз чебересь. Шуисько: Денис, айда кырӟан милемлы но гожтод. Может, ми быгатӥськом, быгатом пырыны. Раз Денис Чирков вань бере, милям но пыриськеммы потыны кутскиз табере. Сюрс ар ӵоже малпай, пи кошкыса берто, агай. Мон выс вуэсь мӧзми, соин ик нош лыктӥ. Денис Чирковен шаерын улӥсьёс пӧлысь тросэз тодмо. Со «Элькуновидение» пыриськиз. Кырӟанъёсыз зэмос воргоронлэсь мылкыд малпанъёссэ шараяло шуим ке, ум янгышалэ. Со ик люкетэ но луоз кышномуртъёслы кырӟан гожтыны. Крезьгурез, аранжировкаез вань, нош кылъёсын могӟет. Гожтымтэ на кылыз, крезьгурез вань, аранжировкаез но вань. А вот кылъёсыз пока в производстве. Кызьы соос сое валалозы асьсэос, ма сярысь кырӟа. Вот соиз, да, малпаськоно. Кышномуртъёс кадь малпаськоно. Нош кыкетӥез кырӟасьлы, Зураысь Володя Князевлы, ёрослэсь данзэ утьыны кулэ. Кылъёссэ гожтӥз Сундурысь кылбурчи. Алексей Данилов та ӧрын 18 аресысен, кужымезлы оске. Евровидение бере бабушъёс кыӵе ӝутӥзы удмуртъёсты, соин ик мон малпасько. Мон тоже сыӵе ик пичи ошмес соослэн кадь пото, Игралась, и пичильтык, быдэс шаер тыр тоже кырӟанъёсме мед кылозы мынэсьтым. Алексей Данилов пичи дырысеныз синмаськемын мемие гурзэ эстэм дыр но кырӟанлы. «Элькуновидение» пыриськоно Эграысь кыкетӥез кырӟан но анайлы сӥземын луоз, шуыса оскыто. Но егитэз кырӟасьсы Ижкарын дышетске бере, репетициосысь ӵемгес адӟыны луэ Эгра нылъёсты. Одно ик малпаськом, что вылӥын луозы милям артистъёс. Вань Эгра соос, со понна висе, вань Эгра со понна, соос понна переживать, и мон малпасько, что одно ик вылӥын соос луозы, тужын-тужын оскиськом. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.